Uirní an tírne. Ar náthar a thar náamh, go mu nuh bhí is duinem, gon tucha do ríoch, gon déanaad a hall ar an dala mar thar náamh. Thuair gaoine an tiúch ar nár an mhaíal, agus mugann ar bhíochan, mar a bheith is síne do bhuach ar bhíoch. Is nálaic an a buaraigh sin, ach saoir sin ón óg. Amen.